La próxima ola de multimillonarios en el mundo de bienes raíces no va a venir de estos gurús que ves en videos explicando cómo exprimir la mayor cantidad de plata a un departamento o cómo comprar y vender casas o edificios en Buenos Aires, dándote todo tipo de proyecciones. Va a venir del real estate espiritual, espacios holísticos, comunidades conscientes que buscan desarrollarse, espacios naturales para retiros, para eventos, para fiestas conscientes. Y ya existe todo un mercado de personas que se están acercando mucho más a la tierra. ¿Y quiénes son sus inquilinos principales? ¿Quiénes son sus clientes ideales? Esas personas que consumen su experiencia son los que están allá en las grandes ciudades, los que están embutidos en capital, metidos en esas junglas de concreto, que quieren escapar su realidad por un fin de semana y se vienen para este lado. ¿O acaso no viste la cantidad de real estate y negocios conscientes que están en emergencia? En Los Ángeles, por ejemplo, hay una aplicación en donde podés contratar a una persona que salga a caminar con vos. La gente quiere caminar. En Nueva York hay barberías y salones conscientes donde te cortás el pelo en plena naturaleza, o mientras estás en las uñas y las manos te hacen una sesión de terapia integral. En los últimos 5 años, curiosamente post pandemia, hubo un 300% de incremento en el mundo de retiros espirituales, fiestas conscientes y espacios que requieren no solamente bienestar, sino estar en el medio de la naturaleza. Sí, está bien, Beltrán, Gran Cardón y los gurús de bienes raíces que quieren apuntarle a las masas van a sacar un gran provecho en los próximos años con la inteligencia artificial, debido a la cantidad de personas que siguen construyendo sus negocios con la IA y sus casas de concreto. Pero del otro lado de la balanza hay granjas en el medio de un campo donde te lavan el auto, entrenás con un coach y elegís tu comida de una huerta. Hay más y más Airbnbs en bosques, montañas, en playas y cada vez más gente despertando. Los espacios y negocios conscientes son un boom escondido que ataca la parte más importante del ser, el bienestar. En 5 a 10 años, si estás en este camino, no vas a querer hacer yoga a algún edificio o comprar tus suplementos en un shopping. Vas a querer vivir una experiencia, y esa experiencia te la va a vender el que tiene un pedazo de tierra en plena naturaleza. Vivimos en la única era de la humanidad donde un campo, una vaca y tierra fértil vale mucho menos que un edificio de 10 pisos. Eso, por suerte, está por cambiar. Thank you.